Tangsal Jorao Delhi Red Front Metro Station Gate Nong 1 Bwskang ni Khungsa Malkhungo Achumsa Explosion Wngwi Thwikha Khorokchar Borok Abohai kheno Sago Dukhomanjak kwbangma Bororok Patimung Koktwma Mankha kheno Patimung Thaio Thangwi Sogwikha Khungba fire engine Abohai kheno aslo kaisa kotor explosion wngma bai tei bo khungta Malkhungo hopreng resari basaka horjalai phia bata busha joroti Patimung Khorokchar thwikha tei Sago Dukhomanjak kwbangma hanai Koktwma ni bisingtwi saimanka Abohai kheno explosion wngmani Patimung Mankha kheno Patimung Thaio Thangwi Sogwikha Delhi Police Abohai kheno Thangwi Sogwikha forensic team Patimung yakluno Delhi NCR ni joto Thaio no khlaijaki tongkhare Patimung no nugui police roni khakamung Malkhungbai kubun Thaio Thangwi tongmani Jorao se Achumsa Red Front Bwskango explosion wngkhana hwnwi Patimung yaklo tebo kokshosam gasaka Delhi NCR ni pharida bato Tangsalo kaisa Thaio explosion ni mani khwnwi naitugui manmani Jammu Kashmir tei Haryana Police Patimung bai mungsa sukda kwrwngjak tong hwnwi aboni bagui no tabuk Patimung no tei chaitugui naitubung khorjak Delhi Police Bureau Report, Chini Khorang.